Ubale wa America komanso India wasokonekera ndipo anthu awa ashatapulana shut up. Anyway, takulandirani pa Malawi Cameras YouTube channel pamene timakambirana nkhani zosiyanasiyana za dziko lapansi komanso mu chichewa chomveka bwino kuti wina aliyense azizidziwa kuti zinthuzi zikuyenda bwanji. Anyway, nkhani ikuti ku Washington ku America kumene kwatuluka chithu ku office ya Trump kwatuluka ndithu kalata yodzudzula kwambiri dziko la India kuti ndi imene ikubwerezera moto pa nkhondo ya Ukraine komanso Russia. Komano how? Anyway, kafukufuku wapezeka kwana kuti India poyambirira nkhondo isanayambe imagula ndithu 1% ya mafuta ku Russia basi. Komano nkhondo itayamba pakati pa Russia komanso Ukraine, India idazayamba kugula mafuta aja ndi 30% kupangitsa kuti Russia ndithu izikatamuka mpweche kukatamuka ndithu kukhala pwepwete wa ndalama. Remember, tisayiwale kunena kuti India ndi the second largest buyer wa mafuta aku Russia. Iyeyu Indiayo ndi dziko lalikulu tena kuti customer wankulu wambiri pa wachiwiri pakugula mafuta ku dziko la Russia. Anasanduka customer wankulu kwambiri pa nthawi imene nkhondo idayambika. Anyway, zimene zinapangitsa kuti ma sanctions kapena kuti zibalo zimene America idapereka ku dziko la Russia zisagwire ntchito kwenikweni yayi. Nangasi zibalo zija ma sanctions amaperekedwa ndi cholinga chokuti economy isafale. Dziko ngati sili kupanga business, dziko ngati sili kulowetsa ndalama, ndi kuti economy yawo imasafala. Nde iwo economy ya Russia sinasafale chifukwa kuti pali maiko China imene ili pa number 1 kugula mafuta, kupakula mafuta aku Russia. China yomwe iso tisayiwale ndi imene so imapakulaso kwambiri mafuta aku Iran. Maiko awawa India ndi China mafuta akagula iwo ndi amene amakapanga supply maiko ena amagulitsa ku maiko ena. Chifukwa kuti Iran kapena kuti Russia singagulitse mafuta awo aja ndi zina chifukwa choti iwowa ali under sanctions, ali pansi pa zibalo zimene America idawapatsa kuti iwowo economy yawo isayende bwinobwino. Komabe still zimapeza kuti economy yawo ikuyenda bwinobwino, akudya bwinobwino, akupanga zimene amapanga bwinobwino chifukwa kuti pali maiko ena amene still amenewo amagulabe amapangabe makani. Ndi zimene zozo zimene zimapangitsa kuti ma sanctions amene America apereka asagwire ntchito. Anyway, ma sanctions iwa amapita ku maiko awiri. Gawo loyambirira ndi dziko limene alipasa ma sanction kuti inu musagulitse mafuta kwa akuti kwa wina aliyense. Ndi one ameneyo. 2 amapita kwa mabayala anthu ogulawo ndi amapasa ma restrictions kuti inu musagule mafuta ku maiko akulu kuti zimatengera kuti maiko kugula mtemo kuti ayi tikagulabe. Ndi mmene imapangira India. Ndi komanso akagulamonso pamene pamakhala nozochitika ngati zimene zili zoti iyayi apapa inuyo takupasani mwakuti. Ndi anyway, ubale wa pakati pa India ndi America wasokonekera ndithu mpaka to the point yonena kuti America yapatsa ma tariffs, yapatsa misonkho yokwana 25% misonkho kuti katundu wawo yense amene amagulitsa ku America ndi kuti uzipasudwa misonkho ya 25%. Ndi zimene zili zoti ndikachibaloso kenaso. Komano funso ndikumati kodi India yankhapo chani pa nkhani imeneyi? India poona kuti nayonso ili ndi ubale wabwino kwambiri ndi Russia, nayonso yankhaona kuti ifeyo despite US threats, ngakhale kuti pali chiopsezo cha ziopsezo za America zachana koma ifeyo ubale wathu sitisiya, business yathu sitisiya kupanga pamodzi ife ndi Russia. Ife mafuta ndithu tizigulabe ndithu mpaka nakalekale. Ndipo ubale umenewu tikuganiza ngati kuti wayesedwa mayesero pambuyo pakuti ubale wathu ndi wabwino koopsa.
izo ndi zimene ayankha India. Kwavutalo kwambiri. Anyway, chifukwa chani mwina India ikukamira kugula mafuta ku dziko la Russia. By the way, Trump pokayankha wayankha kunena kuti I don't care, sindikusamala. India komanso Russia atha kutenga maikonomi yawo se okufawo akagwire ku moto. Right? Wanyoza kuti maikonomi ya India komanso ikonomi ya Russia ose maikonomi yawo ndi akufa. Anyway, izo ndi mmene zilili. Koma funso ndikumati maso waphezaso kuona kuti after akapanda kusiyasa kugula mafutawo ndikuti matariffs awo misonkho yawo ifika pa 100%. Ndikuti chinthucho tingotekeza kuti India yakhoza foni imene ifuna kagulitsidwa ku America. Foniyo igulitsidwa tingotekeza ngati pa 1 million kwacha. Right? 1 million kwacha. Ndeti ikamakalowa mu dziko la Americaso ndikuti akaiwuzaso kuti ilibenso 1 million kwacha. Foniyo payoka ilibenso 1 million kwacha. Mona it's either kuti iwowa Indiawo achaja komweko ku foniyo, koma akachaja ku foniyo ndikuti ku America ku foni akagulitsa modula kwambiri. Anyway, tisiye kayi imeneyo. Anyway, number 2 chimene Trump akuyira kuti Indiawa akuyenera kuwapasa ma sanctions iso ena. Tena kuti ma tariffs ena akuti chifukwa iwowa India ali nawo gulu la BRICS. BRICS yo imene inayambisidwa imene ikupangidwa manage bwino ndi Russia komanso China. Iwowa ndithu akupanga zimene zizi kufuna kugwetsa mphamvu ya dola. Akuona zoti India ni mwana wopusa kwambiri, mwana wausiru. Akufuna ampase chilango. Ngakhale kuti India yo sakugonja. Komano India, why fusonero mwenje kuti why India ikukamirabe kugula mafuta ku dziko la Russia? 1, zikhoza kukhala kuti chifoti ku Russiako mafutawo ndi ochipa. Ngosi isilaka alipo eka. Mabaya lake alipo awiri. Wamkulu wambiri ndi China. Number 2 ndi iwowa India. Mwina akumona zoti undetu mafuta wadwa ali bwino kwambiri. Ndiye iwo akatengaso amagulisaso kwa maiko inaso. Mwina kutheka apeza mucholowa chabwino kwambiri. Nanga sis like mukudziwa kaleso kuti ogula ndiye khayo. Ogula alipo ochepa kwambiri. Russia imangopereka tamangotenga ndi mafuta awo basi pita nawo mukagulitse. Kutheka alipo chipa kusanga apeza kwina mina ochipa mina amapezera ku dziko la Russia. Number 2 kutheka chifukwa chena chonena kuti India zida zake zonse zambiri za nkhondo imagula ku Russia. Russia ndi biggest supplier wa zida za nkhondo za ku India. Kudziwa kale ndikuti amamvana ehetu. Mwina chifukwa sakufuna kutani sakufuna kusiya kugula mafuta. Anyway guys, thank you so much. Iyo ni nkhani ikhoza ndi pakati pa ubale wa India komanso America. Panopa suli bwino, panopa ashatapulana. Nkhaniyo ndi imene ilimo. Guys, thank you so much. Malawi cameras.